أقسام الدعاء ينقسم إلى قسمين. Doa terbagi menjadi dua bagian. القسم الأول دعاء عبادة. دعاء العبادة صرف لغير الله شرك أكبر، من صلى وصام سجد مثلا لغير الله. Yang pertama, doa yang bentuknya adalah doa ibadah. Contohnya seperti sholat, berpuasa, dan seterusnya. Barang siapa yang memberikan sholatnya atau menjadikan sholatnya ataupun puasanya untuk selain Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia telah terjatuh ke dalam kesyirikan yang besar. القسم الثاني من الدعاء دعاء مسألة، دعاء طلب، أطلب منك شيئا أقول أعطني كاسة ماء مثلا. Doa yang kedua adalah doa yang bentuknya permintaan, seperti aku minta kepada Anda air dan seterusnya. هذا ينقسم إلى قسمين. Doa permintaan ini terbagi menjadi dua. فيما لا يقدر عليه إلا الله صرف لغير الله شرك أكبر. يأتي لقبر إنسان ويطلب منه الولد الرزق مثلا، هذا لا يقدر عليه وهو حي، فما بالك وهو ميت، شرك أكبر. Jika dia meminta kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala, sementara dia yang diminta itu tidak mampu untuk memberikan permintaannya, maka dia telah terjatuh ke dalam kesyirikan yang besar. Dia meminta kepada seorang penghuni kuburan, misalkan, sementara kita tahu bahwasanya orang yang sudah meninggal tidak dapat mengabulkan permintaan seorang yang hidup, maka tentunya ini adalah seseorang yang telah terjatuh ke dalam kesyirikan yang besar. نعم. أما أن يطلب من المخلوق شيئا يقدر عليه فهذا يصح بشروط 4. Adapun meminta kepada seorang makhluk yang dia mampu untuk mengabulkan permintaan Anda, maka ini dibolehkan dengan 4 syarat. أن يكون المطلوب منه حي لا ميت. Hendaknya yang kita mintai pertolongan adalah orang hidup, bukan orang mati. وأن يكون حاضر لا غائب، يعني لا يعقل أن يكون مثلا هو في أندونيسيا ونادي الولي الذي في أفريقيا مثلا. Nah, yang kedua adalah hendaknya dia hadir di hadapan kita, karena tidak masuk akal jika seandainya kita di Indonesia meminta kepada wali yang ada di Afrika misalkan. نعم. الثالث أن يطلب من قادر لا من عاجز، يعني لا يمكن أن أطلب من إنسان مشلول لا يتحرك أقول أعطني كاسة ماء. Yang ketiga, kita harus meminta kepada seseorang yang mampu, karena tidak mungkin, tidak masuk akal juga kita meminta kepada seseorang yang tidak mampu. Ya. الرابع أن أعتقد أنه سبب لا يضر ولا ينفع. Yang keempat, kita hanya cukup meyakini bahwasannya dia hanya sekedar perantara, dia hanya sekedar sebab saja. Adapun yang memberikan manfaat dan madarat itu hanya Allah Subhanahu wa taala semata. نعم. مثل الدعاء الاستعانة، أقول لك أعني في حمل هذه الطاولة، هل يصح؟ يصح بهذه الشروط 4. Sama dengan permasalahan berdoa adalah meminta tolong kepada seorang makhluk, ya. Ini dibolehkan dengan 4 syarat yang telah kita sebutkan. فلان من الناس غارق في البحر يناديك أنت على الشاطئ يقول أغثني، يصح بهذه الشروط 4. Sebagai contoh, jika ada seseorang yang tenggelam, ya, yang tenggelam di lautan, terus kemudian dia melihat orang yang di sebelahnya, ya, dia melihat orang yang di pantai. Nah, dia boleh meminta tolong kepada orang yang tidak tenggelam agar menolongnya. Ini dengan catatan atau dengan 4 syarat yang telah kita sebutkan. يأتيك طالب يقول اشفع لي حتى أقبل في الجامعة الإسلامية، هل يصح هذا؟ يصح نعم بهذه الشروط 4. Contoh lain, jika Anda ada yang mendatangi dari seorang pelajar meminta syafaat kepada Anda, apakah ini dibolehkan? Boleh, dengan catatan 4 syarat yang telah kita sebutkan tadi. إذا فقد شرط من هذه الشروط 4 انتقلت هذه من الجواز إلى الشرك والله أعلم. Jika salah satu di antara syarat yang keempat ini tiada dalam permintaan meminta tolong dan berdoa, maka dia berpindah hukumnya dari boleh menjadi kesyirikan. Allah.